natural healing ministry. Uchiza matenda ochuluka kuvuta maningi ni mumala. There's a problem ya mumala mwenzi kunivuta maningi, especially ikafika time ya kuti nishita ma period mala mwenzi kunivuta maningi. Pene ninabula nankala na mwana wa first after nasiriza che kupapa ndiye pamene inabula yamba problem hiyo. Nambo ombera mu mala mwamene ni kalibe kumvera hapo na ku bleeding anenze ku bleeding maningi. So kuchokera mleo time neze nambo chitanga ti yafika chabe time yakuti ni dwali nishimu mala muzaba bakuipa na kuyenda sininga yende neze kugona na kuluka mkababa maningi niluka ngasiza kuluka na mpambo nishiza. Maranatha natural healing ministry. Kwala unamiuza 3 types ya mangwala. So nje pamene nabatumira bamuna banga bakamba toki bwera kuchizao na vochi. Niyo mimi naendera ku nyumba. So still hapa nishisinza kumvera bwino. So nje pamene bana kamba ungakuwa ni sefuti mairo kwa ni zedi drama. Ungakuwa ni isena tausinza kwa nisa. Ndio mimi bana niuzira nipase direction, ndio mimi napasira direction. Na bawuza nati mukafika mufunza Angela. Ndio mimi bana endera bwatenga na mangwala aniletera. Neze mupeni jayo ipa. Pamene bana nipasa mangwala na bwana mwamu na the following day namu. Na mwana mbira na peni ija yambo chinja pamene nenze kumverera yambo mvera ko bwino. Then ya bleeding ija yambo chepa. Ichepa. Anabwa papita che 4 days. Ndio mwamene inasirira ija. Awe nini kamba chabe kuli gonse pamene bavutika na matenda. Osa vutika kuti atu waenda uku waenda kunganga waenda kuti. Bafunika che babwera ku Maranatha. Kozi ku Maranatha kuli mankwala yatandiza. Maranatha natural healing ministry. Pamene china chilamo nabwe naenda ku hospital. Pamene banabwela banipima banabwela banipereka ku scanning. Kwa niuza kuti na ovarian cyst. Ovarian cyst nezwana kamba yaja mafigures yani bamapima bene bake. So after bakamba so banapo banuza ati tikakupasani mankwala kazasungunuka kazasiba. Then maboya banipasa mankwala banapitiza kunipasa mankwala koma chinasire chenzoenda chikuli lako. Maranatha natural healing ministry. So naboya naenda kuja bananipasa mankwala ninapitiliza kumwa. A month later, napeza kakuti nachira buno. Munachira munamva kutumachira koma anatsimikizira kutumachira ndani. After namvera kuti ja problem ya mbosila cause wenzana niza kuti nfuni kuenda ku operation. So ndako nka appointment yenyewe bana nipasa kuti nfuni kuenda ku scanning ndikalibe enda ku operation. So pa nina bwana naenda ku scanning ya mene ya utimanje niende ku operation. Ndipo bana dabwa nao kuti i cyst ya chepa msize. So ndipo wanambo nifoza kuti nanga ya chepa bwanji because the system zoenda ita bwanji ikula. So ndio na uzata kuli mahebo medicines yamene nasta bwanji sina babise. Yamene nisebenzesa kuchani yamene natenga ku Maranatha. So now they were shocked kuti kuno mankwala meti kupasani manye tikula sana. But why for 4 years simwezo kwenzeli be change. Then for a month kwankala change. I said siningazibe ine pamene zochita cheni kuchachani nikutenga mankwala na kumwayeneza nantasa. Maranatha natural healing ministry. So tuko sabata ino kuchokera kuno ku Maranatha Natural Healing Ministries ndipo ifende akatswiri pa mahebo supplements. Tikuchita zozizwa kudzera mu zomera zimene siziphatikizidwa nchina chilichonse ayi zomera zokha ndi zimene zikumachita zozizwa zimene Maumboni mamva panowa nkhani zonse mmazimva panozi inunso zikhoza kuchitikirani gwero lake mungochita chisankho kunoti ndifuna nitulire Yehova nkhawa zanga kudzera ku Maranatha Natural Healing Ministries. Timve uthenga pano kuchokera kwa sponsors athu tikatero ankhutabasa abwere pano atiuze kunoti tipindula motani msabata ino. Dzina langa ndi Ian Desmond Simbota tatenti khali limodzi khali mwe. Today, we provide answers to 3 of the most frequently asked questions about Maranatha Herbal Supplements. 1.
Are Maranatha Herbals safe for your kidneys? The answer is yes. Maranatha Herbals are completely safe for your kidneys, liver, and all other internal organs. In fact, they assist to maximize the effectiveness and efficiency of your organs. 2. What are the side effects of taking Maranatha Herbal supplements? There are no known side effects that are connected with taking Maranatha Herbals, but emphasis is made for all users to strictly observe all instructions and dosages for best results. 3. Do Maranatha Herbal supplements work for diabetic patients? Again, yes. Numerous testimonies are being given daily by diabetics who have benefited from the same. They also help with liver, heart, and lung problems, including pneumonia, asthma, BP, stroke, burning sensation in the feet and legs, and most types of cancers, including prostate. Maranatha Natural Healing Ministry. Information is power. A solution for your health problems is available. Visit any of our shops across the country for a free consultation or call today on 0760-467-784 or 0971-125-288. Maranatha Natural Healing Ministries. Healthy families, a healthy nation. Wakusina kutu ndi nasi. mukabwera kunoko chaka chanu muchiona bwino maplani anu nonse mukhale shuwa kunoti muwakwaniritsa chifukwa matenda kapena kuti mavuto ena aliwonse sakhalapo. ndalandira nkhuta basa apa pamene akulandirani inu nkutiwuzanso kunoti kodi lero kapena kuti sabata ino tikulowera kuti ankhuta basa nthawi njanu tikulandireni. Ambuye alemekezeke. Atsogoleri chifukwa tithokoze Mulungu okonda kukhala kumwamba. Mu chaka chimenechi zinthu zikuyenda bwino. Tikutha kuona kuti anthu ambiri amene akhala akumvera maumboni a Maranatha ambiri akhala kupanga ziganizo. Ndikutha kuona tikumalandira mafoni ochuluka kwambiri, tikumalandira ma email, ma SMS, ma WhatsApp, anthu ochuluka amene mukumanena kuti dapanga chiganizo kubwera ku Maranatha. Panopo tsopano tili bwino tifuna tiperekere umboni. Tini maumboni ambirimbiri ndikulandireni ndi manja awiri. Mumve kunena kuti Maranatha, don't take your testimonies for granted. Ifeyo maumboni akamabwera timamva kukoma. Komano timadziwa kuti amene akumva kukoma kwambiri ndi Yehova Mulungu kukhala kumwamba. Ndikulandireni ndi manja awiri nonse ku Zambia, mu Zimbabwe, kumaso ku Mozambique. Ndimakonda kunena kuti ifeyo tizilankhula pang'ono koma maumboni athu azilankhula kwambiri. Lero ndikutengereni kumponera. Kumponera kuli mzimayi wina wandisangalatsa kwambiri. Mzimayi ameneyi wavutika nthawi yayitali. Mzimayi ameneyi wadwala nthawi yayitali kwambiri, mavuto azotupa za mchiberekero. Mene yeyo ankamva za Maranatha, ankaona ngati kuti tikuphwekesa. Ayi kuti Maranatha ndiyetira, ndapita kwa sing'anga ine odziwa bwino ntchito, ndapita kwa anthu akuzipatala odziwa bwino ntchito. Ndimafuna kunena kuti sitimaletsa kupita kwa chipatala. Komano nthawi zina zikavuta kuti konseko mwayenda mumaliza masewero bwani ku Maranatha. Ife timakubetcherani kuti yayi iyendani kaye mukapite mwasing'anga mupite kandi kuchani kuti konse kune mungapite pitani, koma zikafika ponena kuti mwagoma bwani ku Maranatha. Because ifeyo timakhulupirira kunena kuti machiritso sachoka kumpoto kapena kumwera kapena kumvuma, amachokera kwa Mulungu, ndipo ndiye chiyambi mathero azonse. Ndino tiye tinyamuke tipite kumponera tikamve mayi amenewa. Tisalankhule zambiri, nimafuna mayi amenewa alankhule wokha zidakhala bwanji. Ndipo ineyo ndikumva kukoma kunena kuti pali mayi wina amene adakavutika benzotupa, pali mayi wina amene adakavutika ndi vuto la mtima, wina ma ulcers, wina asthma, wina hepatitis, wina vuto naso. Ndikutha kuona nyamata wina akuvutika kwambiri nkhani uchipinda. Thamangani ku Maranatha yakwana tsopano tibwere ku Maranatha tidzapeze mpumulo. Mulungu atithandize. Tiyeni tionere umboni umene ziko mukambe atsogoleri. Nkhani itu ndi imeneyo imene atifotokozera ankhuta basa atithokoze kunoti ayi sabata inonso zikuoneka kuti ankhuta basa sanabwere mophweketsa. Iye abwera ndi zabwino zokoma zimene tikufuna timve. Kumeneku ndi kumponera. Yesu mponera. Timve kuchokera kumponera kunoti kodi kuli umboni otani, mayi amenewa anadutsa munyengo zotani kufikira lero pamene mpumulo anawupeza kuchokera ku Maranatha Natural Healing Ministries. Mosataya nthawi tipite kumeneku ndipo umboni waketu nawo. Vichitika ku Maranatha Natural Healing Ministries.
vantu vambiri vathandizika. Va Maranatha Natural Healing Ministries vathandiza vantu vali na maproblems monga kuvimba kwa mendo, kuvawa kwa mmala, kuvawa kwa mutu, kansa, stroke, asma, msana. Vantu vambiri vathandizika, vapereka na matestimonies. Ine bibi makwera Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Neno kuti mwendo ujambo uchita bwanji yambo 40 tuvaone wiki pesa kuti amdalaba anambo tu kupita kwa ifa kubwa. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Maranatha yanithandiza bayino nthawe ndine munthu nimagwira ntchito iliyonse. Yes, va Maranatha Natural Healing Ministries ali na mahebo supplement monga Maranatha Super Immune Juice, Tamam Juice, Chirani Herbal Therapy, Maranatha Detox, Maranatha Body Cleansers, ndi mahebo supplement ena ambirimbiri. Ngati mufuna kuziva zambiri za Maranatha Natural Healing Ministries, tumani foni pa 0760 467784 na 0971 125288. Maranatha Healing Ministries, mabanja ya Tanzi, dziko ya Tanzi. wakusina kutu ndi nasi 2015 ndinayamba kumva mthupi mwangamu mangophwanya komanso zimene zimandichitikira ndimapezeka kuti mimbamu mambweteka, ndiye kuti ndimanjenjemera sindimakhaso ndi chilakolako chakudya. Ndiye kenaka ndinambo naona kuti mthupi mumu kumawawa, ndinapita kachipatala kakwathu kamene kamatchedwa Nzandu Health Center. Anakandipatsa mankhwala, komano mankhwala aja ndikumwa naona kuti mavuto aja akupitirirabe. Kenaka ndinapezeka kuti mimba muja mukumapweteka ndithu, zapezeka kuti mpaka natsopano ndayamba kutupa. Kenaka ndikupezeka kuti ndikumataya magazi, komanso sindimatha kupatuka. Ndiyeno naona kuti vuto lija landikulira ndithu kwambiri. Kenaka ndinabwereranso kupita ku chipatala chakwathu cha Nzandu chija. Nditapita ananditanira ambulasi ya kuchisi boma kumene kuli kulu kwathu kwa boma. Nditapita kuja anandijambula anandipeza ndi zotupa zitatu mu chiberekero changa, komanso anandipeza ndi mauka. Ndiyeno anandipatsa mankhwala aja ndinabwera kumudzi nditapitiriza kumwa. Ndikumwa mankhwala aja kunapezeka kuti kusintha sikunapezeke. Kenaka ndinayendanso ndinapita ku chipatala cha mtengo wa Nthenga, anandipatsa mankhwala ndinakapanga chimodzimodzi kupitiriza kumwa, koma sizindandithandize. Ndinapita chipatala cha Madisi ndinapanga chimodzimodzi, koma sizinandithandize. Kenaka matenda aja anapezeka kuti ndikupitirirabe ndikungokhala chogona, kumangolira osatha kugwira ntchito ina iliyonse. Ndeno kunapezeka kuti nditapanga choncho, ena ananena kuti yesera ndikupita mwa asing'anga. Ndero kumamvetsera tupa wireless ati ena kuti kula ukalemedwa zimphini mthupimu, koma zosathandiza. Ndinapita kwa wena ati ndasing'anga ani amatchuka chakusalimaku uku, akuti ine ndimatha zimenezo, ine ndinani pothera pa masing'anga yonse. Nditapita kumeneko kukala ndiye chithandizo zosathandiza. Kenaka ndinapita kumudzi kuja, nafika ponene kutsapane nangogonja kuti apa pani mmene zili mukaya adziwa ndi Ambuye. Ndiye kenaka ndikucheza ndane banga pamene anandiuza kuti inuyo matenda anuwa ineyo ndikumava za Maranatha. Mutapita ku Maranatha inuyo mwina mukhoza kuthandizidwa. Koma ine ndinaona kuti akundinamiza potengera ni mmene ndayendera, ndawononga ndalama munthu ine, ndipo ndinaona kuti imelolo ndibodza. Ndiye kenaka ineyo nanena kuti kaya mwina Maranathayo ili kuti ndinakapeza anesi athu. Atandiona kuti kuno mwabwera kuno kaya inuyo ndiye kuti lele kwina kwase mumendako mumachedwa inuyo muchira. Ndinauza kuti mukunama, ndayenda kwa anthu odziwika olengezetsa paledi koma sidakanika. Ndiye inuyo mukuti chani? Ineyo panopa nangufika poti nafika pothera kuti chimene chindifike chinditani kodi chindifike. Akuti ayi matenda amene wawa kunoku kulibe matenda amene akukanika. Matenda ati machiza matenda oti mwina stroke munthu yamupha kose kukufa ziwalo kuuma, koma munthu amapezeka kuti amatani amachira lanulo sivuto.
ine ndinanena kuti chabwino tatithandizani. Ndiyeno anandiuza kuti mankhwala amene wamukumwa pa miyezi 6. Ndiyeno mankhwala aja nditarenga ndinapita nawo kumudzi kucha ndinakamba kumwa umamalizika mwezi nona kuti ka munthu namba usita ndadzuka pamphasa paja ndamba kuyendako ndithu. Kenaka ndinabweranso mwezi wachiwiri kudzagula mankhwala ena ndinayenda ndekha kosachitanso kundinyamula ndinadzagula mankhwala aja ndinakapitiriza kumwa. Kenaka kubwera mwezi wachitatu ndinangobwera kuti poti mmene anandilembera dosage yawo kuti ndimalize ifunika ndimalize ndebe nditanibe ndipite. Nditabwera kumeneko komanso iwo anadabwa kodi ndinuyo uja munali wobwera kuno munathera ruyi nikuti ndine akuti ayi mukunama nkuti ndine tandionani kupezeka kuti munthu nambosintha. Ndinabwera Juni pa Maranatha apa ndiye kuti July ndinapeza kuti munthu namba kuchira, August kuchiliraru, fika September ndipo nkumafika munthu ayingati imene mukundiona muno sindikuoneka munthu ori ndivuro kena kalikosi. Mboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Ine ndi Felisa Chilombo Mbewe ndikupezekera kuno kwa Chemusa kwambwerera muzi mwa mfumu amagazi. Ineyo ndinali ndizotupa za mmimba ndinayamba kumva kucheka chinena changachi nditayamba kumva kucheka ndinaganiza kuti mwina itakukhala kansa ya kumwa chiberekero. Ndinapita ku chipatala anakandipanga kansa ya kumwa chiberekero ndizokuti ulibe kansa. Nditabwerera ku nyumba ndimamva ululu kwambiri oti sindimagona ngakhale kudya ndimakanika kudya appetite sindimakhala nayo. Mmene anandipanga scan atandipanga scan anandiuza zoti mmimba mwanu muli zotupa mu chiberekero chimene pa nthawi imene amandiuza zoti chili pa 4.4 cm. Ndipo anandipasa mankhwala koma anandiuza kuti mankhwala awawa sangathandize kuti tikasukunuka azikangochepesa ululu uzibwera after 2 months ina yonse kudzakupanga scan chikakula tizachichosa tizakupanga operation. Ndinachoka kumeneko ndinazapitaso chipata cha kuzomba anakandipangaso scan anandiuza zoti chakuladi chilipo chotupa chafika pa 4.6 cm. Ndipo kosana ndipasa mankhwala omoti azikangotesa ululu chikakula kandipange operation. Anazandiuza zoti ndipite pa 16 October akandipange operation. Koma zinapezeka kuti tsiku chaisana kwani ndinaliso ndi chotupa china cha pakhosi chimene anakandipanga operation pa 12 October 16 October yemakwana ndili mbedi. Ndipyera zimene chipakhosi. Ndi chimene chili pakhosi. Nditatuluka kuchipatala kuja ndimamva be ululu. Nthawi imeneyo tinali tili kuzomba timangoyendera nzipata za ku Blantyre kuno. Kenako ono titapanga transfer kubwera kuno Blantyre tsiku lina ndimaonera TVM ndinazaona mzimayi wa ku Zambia nditsikana ndithu akufotokoza naye za vuto lomwe anali nalo. Ndinamvesera ndipo anandiuza zoti wathandizika kuchokera ku Maranatha ndi mahebo. Ineyo poyambapo ndinanyalanyaza komano kuona ululu omwe ndimaumva ndinazatenga phone number yomwe inaperekedwa amunanga anayimba atayimba anayankhulana ndi anthu aku Maranatha ndipo anauza kuti tipite. Ndinazapita linali Saturday ndikuyembekeza operation. Titapita Saturday anakatigulisa mankhwala nditabwera kuyamba kugwiritsa ntchito ndinazapitaso kuchipatala kuja kumene anakandiuza zoti chili pa 2.2 cm. Ndichamba kuchepa ndinazapitiriza mankhwala amene ndinagulawo ndi omwewo sindinakaguleso ena ndi omwewo. Ndinazapitiriza kumwa mankhwalawo zapitanso kawiri kuchipatala kucheke apo anauza zoti mmimba mwanu muli ngati mwa mwana mwagwiritsa ntchito mankhwala anji. Ndipo ine ndinauza zoti ineyo mankhwala amene ndagwiritsa ntchito ndi mahebo omwe ndakagula ku Maranatha. Ndipo iwo aja anadabwitsika. Dr. anadabwitsika. Anavala mkuzo anadabwa. Nditabwerera kuno ndinazapitako ndekha kuchipatala ndi mulamu wanga anasala. Nditafotokoza kuonesa buku iwonso anakhumudwa anazizwa chifukwa atataya ndalama zambiri. Anandiuza tsiku la scan yokhayo anandipanga 275,000. Ndipo anandiuza kuti tsiku lozakupanga operation 1.2 million. Ndipo ineyo ndinaganiza kuti Ambuye mwandichiritsa mwa ulere chifukwa zinthu zimene tinagulira ndi ulere. Ndinakhuzika kwambiri chifukwa panopa ndili ndi ana atatu amene ali ku skulu ku Chikwawa kumene kumafunika fees. Koma ana aja anali pafupi kwa abweza anayimba pafupi kuti bweza chifukwa cha fees kodi ndalama zimatera ku chipatala. Banja langa linakhuzika kwambiri ngakhale zambiri sizimayenda nyumba muno ifoti
zinthu kuyenda ndi moyo ndimakhala ndikubula daily ulume ndimaumva ndi chimozimozi wa leba azimayi anzanga amene muli azimayi leba mmaizo amene makhalira zotupa za mmimba ndimazimva kucheka daily ngati leba sindimadya abirati sindimakhala nayo ndinawonderatu moti ndikamayenda anthu kumandifunsa zoti mukudwala ndimauza kuti mmimba ndimangoti mmimba koma panopa ndithu nditagula mahebo amenewa ineyo ndikuperekera umboni kuti ndachiritsidwa ndimangomva ifoti iwo amati mmene ndimaoneramo amanena zoti mosogozedwa ndi mulungu ye ndinapitako ifoti ndimamva kutchulako za mulungu nazoti usiku asing'anga koma anthu awo akusogoza ndi mulungu inenso ndi chikhulupiriro ndikasogoza mulungu zinthu zizindithandiza ndipo panopa ndili bwino ndamuona mulungu akukhala mulungu anzanga amene mukundionera pano ine ndifuna ndikulimbikiseni ndadusa munyengo zowawa mukudziwa ineyo azimayi mmene mmimba mmachekera ineyo ndavutika kwa nthawi yayitali ndipo ndayenda ndamwa mankhwala osiyanasiyana koma nditamva za Maranatha kupita kumeneku ndapezako thandizo amene muli ndi vuto ngati langali kama mukungomva kucheka kwa mmimba chinena chikucheka ngati mufuna mupange period kumasi period pitani mukayese nanunso ku Maranatha mupite ndi chikhulupiriro Maranatha anthu awo amasogoza mulungu nunso mukasogoza mulungu kagula mahebo amene wamumwe ndi chikhulupiriro muzakhalanso nanu mukuperekera umboni chimozimozi monga mmene ndikuperekera ine mukutheka mukuononga ndrama mwaononga ndithu ndrama koma simukuona kusintha kwina kulikonse musade nkhawa musapite ukapangidwa operation pitani ku Maranatha mukagule mahebo nanunso mugwise ntchito mahebo muone zimene amachita mulungu kuzera ku Maranatha. Mboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Chinkavuta ndimangomva chizungulire bwereka kwa mutu mango ng'amba kwambiri kunkhongoku ndiyopezeka sakuti mapaziwa nthawi nake amakhanga kuti autani autupa ndithu ikoncho ndiye nditakhala ndinaona kuti munthu uyo ndikufuna ndikapita ku chipatala ndiye kudadzapeza kuti ndadzapeza transport ndi ndalama yachichepere nkupita ku madisi ku chipatala nditafika madisi ku chipatala anandifunsa dokotala adokotala atandifunsa mayi mukudwala ndinu ndikudwala ndine chikuvuta ndi chani ndiye ndafotokozera inayo ndimadwala BP mudayamba liti ndinaloza kuti BP ndinapitapo kumponera kumene anakandiyesa anati mayi BP yani kushuta ndili ndi mwana wa number 3 akuti BP yani kushuta chimene muganiza ndi chani ndinaloza kuti ndinakuganiza kwambiri hayi mwina popeza pamakhala njira zina zoti zikhozobwetsa matenda amene wawa mwina ndi chifukwa chake ndipezeka ndikudwala koma muganiza muonenako fana ndifunsa madokotala angapo muganiza chani ndaloza kuti palibe chimene ndikuganiza ndeno ntochoka kuja adandipatsa mankhwala ndafika ku nyumba andifunsa amuna anga mwalandira mankhwala ndikuti ndalandira mankhwala ake ndiyawo ndiye ndinamba kumwa mankhwala aja ndinamwa uone kuti mutuwo wosalekabe ndithu chilichonse umaona kuti sindimamva bwino ayi ndiye tsiku lake ndinamva uthenga wina wake mu wireless akuchiuza kuti Maranatha Healing Ministry Maranatha kuti Maranatha imene ili kuti sili mwamuna mudo kena kono basi ndadzamvetsetsa tsiku lina inali chama past 6 mmawa anakapaso chimodzimodzi za Maranatha ndiye ndauza amuna anga ndipezeni transport akuti undidikire kaye pang'ono unyamuka mawu ulendo wako chifukwa pano ndalama ndilibe nanga siku lali kumene ndimachokera ndiye mawala kale ayipeza ndalama ichangu ndipatsa akazi anga pitani ku chipatala kuja mukatani mukayesere ndiye chifukwa amuna anga ndimakonda kwambiri chifukwa ndichikhulupirira kwambiri ndi munthu wopemphera kwambiri banja langa ndilopemphera kwambiri ndiye atamva kuti Maranatha Healing Ministry akuti mayi tamangani kuti kumeneko muli wokwanira kuti mankhwala amene ngakupatseni kuno mukatha madosi yonse ndikuti anandiuza so mtengo wachani wa mankhwalawo ndikuti nakozeka mankhwalawo nigula sindikufuna nditatenga kwa sobolo limodzi kapena awiri ayi koma amene maperekere kolingana ndi mane matendawo alili ine nitani ndigula ndiye adandiuza kuti pali mabotolo yawo mabotolo mukamwe kwa miyezi ngati muzikamwa mukakamaliza mukhoza kubweraso kwa muzikamwa kwa miyezi ngati 6 nikuti okay chabwino
nakamwa mankhwala aja ndikufuna ndangomwa 1 week 2 weeks ndangopeza kuti zinthu zambosintha mthupi mwanga 2 weeks yes ndikuti amunanga ati bwanji ndimamva ntsempa ukuku pweteka kwambiri komanso chizungulire pafupi komanso ndende imaphwanya umatentha kwambiri utentha kwa basi koma panopo mankhwala amene ndikumwawo ambuye ndiolemekezeka ndithu ndipo kumwamba kulemekezeka chifukwa chani tidatsogoza kaisa ambuye kuti ambuye nkuchipatala kumene tikupitako ndizoona kumakhadi mankhwala koma mankhwala jali salele kwambiri koma tidalele ndani kodi yawe kumwamba ndipo kudapezeka kuti uchokera kwa pamene popo mpaka ndadza kumana osasisiwa ndadzafotokozera kuti asisi mankhwala aja inayo namaliza dosi yonse koma pali panopa zinthu zili bwino kwa basi zinthu zili bwino kwa basi moti inofaniza kuyamike ndabwa anthu dzayamika kuti ineyo ambuye alemekezeke fo kumwambako kuli mulungu amene amachiza nindatsogoza atate kuti atate mukhale pa tsogolo pa moyo wanga ndipo yambira pa pamene popo moyo wangu udakhala wosangalala ufika panopo taimani nkapanga ka business koma ka business kadapeza kuti kayima chifukwa kuti nanga sinimapeza bwino mtunda utali sinimathoyenda koma pali panopa mtunda utali nimayenda moti nzanga lanyambitsa business mpaka niwe mwafika kuti azane ukiera popa ndipona ukuzane ineyo zimachitika ndipo ndimakafika ndimakatenga katundu umwe kudza kubwene yekuno kubasi nkudza gawa ndipo ndimamwemenga ambuye koma kumwamba kumuliko ine muzilemekezeka. Mboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Konitu ndi umenewo tabwerako kuchokera kumponera tamva umboni okoma kwambiri opatsa chidwi kuchokera kwa mayi amenewa atifotokozera kumasuka atukoma nkutiuza china chilichonse zimenezo zimene timafuna inu mukabwera ku Maranatha Natural Healing Ministries masukani tiuzeni zimene zikuvuta chifukwa mukatero tikuuzani kapena kuti kupatsani herbal therapy yomwe ndiyoyenera yomwe inu mukagwiritsa ntchito sizitenga nthawi ambiri amene amabwera pano amakuuzani kuti iya ine ndi sabata imodzi yokha ine ndi sabata ziwiri zokha nayamba kusintha moti mwezi mmene umatha ndimangopitiriza kunoti nditsatire malamulo a dosage koma zambiri zinayi zitayamba kusintha chisisi ndi chimenecho kumasuka ndithu ndiye mwina ine nsataye nthawi ankhuta basa akhoza kukhala nde abwino kunoti atsirize nkhani imeneyi ankhuta basa chitani imene mumachitira nthawi zonse ambuye alemekezeka sokolere mayi wandisangalatsa kwambiri chifukwa wafotokoza mosatsatira kuti waenda momwe asing'anga osiyanasiyana wamwa wabwira mahebo ambirimbiri komano chinthu chimodzi wandisangalatsa nchonena kuti adaganiza kunena kuti bwanji ndisataye mtima bwanji ndisataye chikhulupiriro ndipitenso ku Maranatha ndikaone kuti zimakhala bwanji eni makhulupirira kuti nakuti kuona ndi kumva nzosiyana mayi adaganiza kuti nakuti ndikaone ndekha adayenda ndi mendo yake ndikubwera ku Maranatha ndikuti napano mayiyu zotupa zake zidatha achulukirenji amayi ochuluka achulukirenji abambo amene ali ndi mavuto osiyanasiyana ene tikuti napano mukuvutika ndi mtima ine mukuvutika ndi chiwindi ine mukuvutika ndi impsyo ine mukuvutika ndi maasas ina gasi mmimba ine mukumva pakhosi kumapoyeteka ngati kungati paima chinthu musachedwe ndikudziwa mwamwa zambiri pangani chiganizo lero ndipo delay is dangerous tiye tiphunzire kumapanga zinthu mwachangu tiye tiphunzire kumapanga zinthu mu nthawi yake chifukwa zengerezu adayenda kwawo ndimafuna tithokoze onse amene mukumabwera ndi maumboni anu ndikufuna kuti mukudalitseni mukawerenge Aroma chapter 1 verse 16 Paulo akulankhula mawu uthenga wabwino sudzanichititsa manyazi so uthenga wabwino wabwera ku Maranatha timamva kukoma chifukwa tina kuti chiyetezo zathu nchokula bwino ambuye akudalitseni zikomo kwambiri nkhani tu ndi imeneyo mmene tapindulira kwa sabata ino ndi moteromo umboni osangalatsa umboni wabwino kwambiri tisatayepo nthawi tithokoza ankhuta basa kunoti ayi leronso anatiyendetsa ulendo wabwino takapindulapo inuyo chitani chiganizo lero chifukwa chonena kuti mwina mawa ikhodza khala too late muzokhodza khala kuti mwachedwa ndiye tisachedwe iyayi chifukwa nthawi ndi yomweyi umboni mwaumva palibenso umboni wina umene mukhoza kuyembekezera dzina langa ndi Ian Desmond Simbo tati kumanenso sabata ya mawa ziko matenda samajaile tango mabiesi yenu tango matama mujusi tango machila nitrape chongo bila molika wakusina kutu ndi nasi